Pigmamaawot kan Persons with Disability Affairs Office na mailibre na ang birth registration kan mga PWD sa syudad. Regular na serbisyo kan PDAW as in Civil Registry Office ang pagparehistrong ini kan mga PWD alagad igwasan ng diskwento sa ngunyan. May report si Joel Sulina. Ginibo aldaw na Webes sa Public Safety Office Training Hall ang PWD Mobile Birth Registration na pinagpadrinuhan kang Person with Disability Affairs Office asin kang City Civil Registry Office na pinag-aprobisaran kan mga PWD kan syudad. Sabi ni PDAW Head Attorney PJ Barosa kasabay kang PWD Month Celebration, ginibo ang nasambit na serbisyo nga ring matabangan ang mga kababayan tang PWD na mahusay ang sa indang mga dokumento pag-abot sa birth registration ali sa local civil registry. Si advokasya ta na kaibanan po ang civil registrar na ito po mga may dahil pa po rehistrado ang birth certificate o kaya po ito acknowledgement po baga ka mga ama dahil pa na-acknowledge makatabang po kita dahil may diskwento po digdiyo sa event na ni. Imbis na 1,550 duman sa late registration, kung digdiyo po gigibuhon sa event niya to 300 na lang. Si acknowledgement imbis na 1,550 nasa 700 na lang, nakulang diskwento po. Kaso nga lang syempre naiintindihan ta na dahil nga ni sa PWD medyo nasasakitan. So, dikit lang po si mga nag-arabot. Alagad may mga natabangan kita. Ang importante po, may mga PWD kitang na-assisteran. Ipinakiulay man ni Atty. PJ Barosa sa pinamiyembros kang konseho lokal kang Syudad Dignaga na magibuhan ng paagi na ilibre na totalmente ang nasambit na serbisyo sa paagi ng sarong ordinansa para sa mga PWD, urog ng gayo sa mga indigent asin mayo ng mga trabaho o mo importante man ining serbisyo na kinakaipuhan kan mga ini. Kaipuhan ipakiulay ta sa sanggunian na baka po talaga kaipuhan magpasar ng ordinansa na mailibre. Total, talagang zero ang babayadan pag-abot sa PWD. So, dahil po nga ni sa kakundian, medyo nasasakitan maghanap ng hanap buhay, kwarta. Baka sa mga araw po kaya na sektor, sa parehas sa sektor mi, ng PWD, asin sa iba pa, mailibre talaga totalmente ang siring na serbisyo. Sinabi man ni Councilor Erner Valdeboro, Chairman kang Committee on PWD sa Sangguniang Panglungsod, deskwento pa sa nakaya ang naya-avail kang sarong PWD sa serbisyo asin pagkuha ng mga maniligong dokumento, siring kang birth certificate sa City Civil Registry. Ang kahagadan, nagibuho na sa ng libre ini, urog na sa mga indigent na PWD kan syudad, posibleng may pasarman tulos sa konseho lokal. Ngunyan po kaya may tinataon lang discount ang City Civil Registrar pag may mga nagkakaigwa ng mobile birth registration. Siguro po yun na po yan, itong pwede tang gibuhon, magpasar ng ordinansa na pag may mga mobile birth registration, itong late registration, i-totalmenting libre na, provided na siya masubmit ng certificate of indigency ali sa barangay para man po lalong makater itong mga mayong pang mga birth certificate, lalo na po ang mga PWD, senior citizen. Siyempre maintindihan tayo itong mga aki na minsan nalilimanan na iparehistro. So we will come up po with the draft ordinance and hopefully maaprobahan sa Sangguniang Panglungsod para mas lalong magianan po itong mga may kadipisilan sa birth certificate. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Ika ako, kita, Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo. Naga Ngunyan, sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office kan Gobyerno Lokal kan Naga na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mawalos.